Мотт лелийта, баржийта, и массарна эшийта, и уггар хьалха белхан мотт хила безаш бу. Пачхьалкхан мотт. Вай къам жима къам хиларна, и белхаш, хӀинца хӀу яра, промышленность олург, индустрия олург, уьш вай ца хилла дела, вай мотт ца лелла, иштта шуьйрачу декъехь. И цундела вай мотт иштта чохь буьйцуш ши, эцу школехь наггахь Ӏамош ши, вузехь предмет санна Ӏамош ши, и ду-кх вайн. 1968-чу шарахь деша дахара тхо. Тхо деша дахча, тхуна цигахь иштта нохчий, зарубежный, кхечу пачхьалкхан материалаш, тӀаккха оьрсийн классикийн материалаш нохчийн матте яха, иштта дуьйцург нийса хилийта, тхуна хьехархо веара, цхьана эха шарахь бен бакъдерг дийцича, цхьа Ӏийра Дашириев Юнус бохуш. Вайна го ваьлла лингвист волуш, 44-чу шарахь къам арадоккхучу хенахь, кхуза махкахь вацара, делахь Москвахь хилла воккха Ӏилманча хиларна, ара ца воккхуш витара иза. Нохчийн маттахь со вехаш волу хӀара 60 масех шо ду, бакъдерг аьлча, сайн мотт Ӏемачхьана, нохчийн мотт Ӏемачхьана, со даим юха Ӏамо гӀерташ, кхин а Ӏамо гӀерташ, хӀунда аьлча дешнаш тӀехь чекхболуш бац мотт. Мотт хьан хьесапций, хьуна гарций, хьуна хазарций, хьан лаамций иштта дӀабоьдуш бу мотт. Оцу матта юкъахь дешнаш дукха дара аьлла бехаш хуьлуш бац и мотт. И хьуна цхьа хӀума гайта, дийца иштта яздина дагавеача, и хӀума ахь дуста хьайн сица кхолладеллачу синхаамций, синхьаамций, синхаамций, хьайна гуш долчуьнций, цу юккъера лахам а лохий, и дош карадо хьуна ахь лекхча. Хьуна мотт хууш хилча, хьайн къоман мотт, цу маттаца Ӏаламат боккха синкъерам, суна чӀогӀа хаа аьлла ца бац. Делахь а, сайна хуучул цунах боккха синкъерам хета суна. ХӀинца оьрсийн маттахь я кхечу маттахь ахь цхьа сурт хӀоттийча, и жимма къен хетало-кх, и ахь нохчийн маттахь хӀоттийча, нохчийн сурт хӀутту. ТӀаккха и суна бехаш хета оцу тӀехь и. Цундела къен бу, бехаш бу бохург, и къамелехь суна дӀора нийса хетар дац, цундела хӀоранна шен-шен мотт бехаш хетар бу, цхьана маттахь хӀара ледара бу, хӀара мотт тоьлла бу ала йиш яц, хӀораммо ша хаза беш бу шен мотт. Ша хаза бича бен хазалуш бац и мотт. Бийца а ца буьйцуш, Ӏиллачи и дӀаболуш. Нохчийн мотт кӀорге йовза а, нохчийн мотт суна гӀеххьа хаьа, чӀогӀа кӀорге хаьа ала-м хӀуттур дац вай. ГӀеххьа хаьа ала хетарехь, оцу халкъаца мелла а цхьа зӀе йоьзна хила везаш ву. И хӀун ду? ГӀаттар, хийшар хила дезаш ду цаьрца. Диканий, воний эхар хила дезаш ду. Шен нохчийн ламастий а, гӀиллакхий а го юкъахь хила везаш ву аьлла хета суна. ТӀаккха вай балхаца хӀета-вета а доьзна ду. Массо а меттехь вовшахкхетаршкахь а, цхьаьнакхетаршкахь а, кхеташонашкахь а, вай программин агӀонашкахь а, нахана юкъахь ду-кх вай. Исбаьхьалла боху хӀума хӀун ду хьуна аьлча, дахарца, гонахьарчу Ӏаламца, ойланашца, хьан сино хьуна хьоьхучу хӀуманашца хьан са меттахдаккхар ву хьоьга хӀума лахуьйту, хьуна лаахь а ца лаахь а, тӀаккха лаха доьзуш хила хьо. Масала, сайна чӀогӀа хазахета образ хьахор ю аса хьуна, цхьа ши-кхоъ. Ахьмад Сулайманов цхьа дешнаш ду: «Орган дӀа керчара, орган дӀа керчара, саьрмиках терра, ойлане баьлла чохь сецнера лам». Суна чӀогӀа хазахета. Вайн нохчийн мотт, цуьнца цхьаьна кхолладелла цхьадолу гӀиллакхаш лело карах ца долуш, пайда эца вайн маттаца гӀуллакх а, таронаш лахара хеташ, ца буьйцуш буьтуш бу. Вайн программин декъашхошна чӀогӀа халахета и тайпа бехказлонаш лоьхуш болу нах лахлуш ца хиларна. Иза сецар дац те аьлла, нохчийн маттана пачхьалкхан гӀуллакхаш кхочушдар тӀе ца диллахь. И ша-шен цхьа кӀезиг хета нах бовла къоман юкъахь. Вай-м куйна кӀел дохкал бе, я юргӀан кӀел хьарчо бе даций. Вай-м эцу Назранел дехьадойлча, Хасуьртал дехьадойлча, нохчийн мотт буьйцуш я оьшуш стаг вац. ТӀаккха массара а буьйцуш верг гӀазкхийн мотт хилча, вайна хӀун хуьлу и бийцича боху кхетам бу ахь ма-аллара, нехан даг чохь бере хилла ца Ӏаш, церан дай-наной тӀехь. Дала белла болу мотт цхьана гӀуллакхана белла ма бу, цхьа бахьана а ду, шен цхьа Ӏалашо а йолуш. Меттан шен функци хилла ца Ӏаш, динца йоьзна функци, и лар еза функци, лар ян еза функци хуьлу цуьнан царний. ХӀунда вай нагахь санна и дика ца лелабахь, вай тӀаьхье и мотт бицбийр бу, ткъа керста нахана уллехь вай дехаш хиларе терра, оцунна ойла а еш, мотт Ӏаламат чӀогӀа ларбан безаш бу. Дуьнен чохь даьржинчу даккхийчу меттанашна юкъахь кхечу къаьмнийн я ширачу грекийн дешнаш дукха хиларна, хуьлуш ду уьш яккхий таронаш йолуш, цундела паргӀат кхуьуш. Муьлххачу Ӏилман технически прогрессо гӀо до мотт сих-сиха карлачу тӀегӀане хьалабаккха. И тайпа Ӏилманехь, техникехь, электроникехь юкъаяхаран жигара хьелаш хилча, вайн мотт а хир бара цу даккхийчу меттанийн могӀарехь хьакъ долу меттиг дӀалаьцна. Тахана нохчийн мотт Ӏамо новкъарло еш ву аьлла ца хета суна цхьана меттехь а. И нохчийн мотт беза безаш бу шен къам санна, нохчийн мотт лара безаш бу шен къам санна. ХӀунда аьлча и накъост цхьана маттахь вистхилча хаьа хьуна и мила ву, и муьлхачу къоман ву. ХӀунда аьлча цо шен къоман мотт ша ларбеш, ша дӀагойтуш болу дела, цо ша мила ву хоуьйту. Аса даима а ойлана, со геналлехь аренца дукха ваьллалла ву, суна нохчийн мотт кхечу матташ юкъахь Ӏемина-кх. ХӀунда аьлча вайн нохчийн меттан хазалла эццахь евзаш, эццахь чӀагӀлуш. ХӀинца сайна тӀера аьлчи, хьо дӀа а вахана, лам чу хьала а вахана, ахь цхьаъ дӀаязвеш хилчи, цо къамел дечу заманчохь, хьан къамел дина волуьйту вай шиммо. Юха кхидӀа оцу камера тӀехьа, за кадром олу-кх вай, кхин а дахар ма дай, кхин а дуьне а ма дай. Цо хилларш, лелларш дуьйцу. ТӀаккха ахь ойла йо, хьажахь, и дош ма хаза хилийша цо аьлла. ТулгӀенаш санна, белшашца эгнаш цуьнан месаш олий олу-кх хӀинца, волнистый олу ду-кх и, зударий буьйцуш, цуьнан вастхоша олу-кх цунах, я жима беран олу вай. И хьайна цхьанхьа дӀаяздо ахь, дӀадуьллу ахь, ма цхьа цкъа шо даьлча оьшура хьуна, я цхьа ши бутт баьлча оьшура хьуна, и дош дӀадуьллу. И нохчийн маттах юха эр ду ас. И тахана, и цуьнан мехала хӀума дацахьара. И билгалбоккхуш вай республикан куьйгалхочо, и оцу денна и билгалбаккха, де билгалдоккхур дацара. Массо а хӀинца нана ерг, тӀаккха 8 марта доллушехь, нохчийн нана аьлла де билгалдоккхуш ма ду вай. Иза и мотт санна, цуьнан йозалла гучуйоккхуш ю аьлла хета суна. Цкъа делахь и ду, шозлагӀа делахь, и биц ца бай цуьнан терго ян. Нохчийн мотт ас ма беза дела, суна и безам Мухьаммад-Салих Гадаевс кхоьллина бу. Цуьнан стихиш, цуьнан поэзи йоьшуш, цуьнан дийцарш доьшуш. Оцу тӀехь хаало, цо сурт хаза хӀоттадо нохчийн. ХӀинца цо вайн хьаннаш юьйцуш, лаьмнаш дуьйцуш, вайн хӀусамаш юьйцуш, вайна хьалхахӀуьтту шен хӀусамаш, шаьш ма-ярра хьо чохь волуш санна. Ткъа оццул говза оцо и бийцича, хӀетахь хазабелла бу суна нохчийн мотт. ТӀаккха нохчийн маттахь ала деза, ша олуш дерг аьлла, иштта дагахь чӀагӀвелла ву суна. Байхаджиев Зайна ду цхьа дешнаш. Декан чӀоп, декан кхин цӀа а, ков доцу маьркӀаже Ӏадош. Суна чӀогӀа образ хета иза. Ков доцу маьркӀаже Ӏадош бу. Иза а, ахь яздечу хӀумано хьоьга лохуьйтуш ду и хӀума. Кхетий хьо? Масала, Абдуллай Лечи ду. Туьтеш дуьйхина жовхӀарш даха Ӏана, со схьагулван хьо ма ца хили. Кхетий хьо? Со схьагулван хьо ма ца хили боху. Аьлла луш дац, дара, со схьагулван боху. Амма шен туьтеш дуьйхина жовхӀарш даха Ӏана, уьш схьагуло дезаш дуй уьш жовхӀарш? Иштта дуьсташ ду иза. Хьехархоший, Ӏилманчаший, говзанчаший, илли алархоший ларбина ца Ӏаш. ХӀораммо. Амма и хӀоранна яхь-юьхь бохург дуй, хӀоранна ма дац и. Яхь-юьхь хӀоранна дела, хӀора а Ӏийсанхо велхьара, хӀора а кхеташ велхьара. ТӀаккха-м цхьа а шеко, цхьа а кхерам бацара цунна. Йозанан маттахь, сценически корматаллехь боккъал там хуьлу шен маттахь болх беш, хьан дешархочун, хьажархочун, ладогӀархочун хала ца хуьлу исбаьхьаллин дашах кхета, васт хӀотто. Суна наггахь мукъам кхоллалой, оцу мукъамо маьӀна ло, иштта хӀара оцу маьӀница дика бохур бара мукъам аьлла. Наггахь сан дешнаш яздичи, оцу дешнашна муха мукъам мегар бац, оцу дешнах тера хила беза мукъам. Али, иштта иза хуьлу, и ший цхьаьна диъча бен цуьнах илли ца хуьлу. Цуьнах мукъам цхьаьна дешнаш вукхунна, аьлла хуьлу. А шиъ а цхьаьна нисдечунах илли олу. ТӀаккха иштта и тайпа илли олуш волчу илланчех илланча олу. Певец ца олу, исполнитель ца олу. Цунах илланча олу, хӀунда аьлча цо ша кхоьллина ду илли. И илли я мукъам дӀабаккха йиш йолуш, я дешнаш седа йиш йолуш ца хуьлу, и уже цхьаьна ала дезаш хуьлу даима. Вайна хууш ма-хиллара, Ӏеламнехан мотт ма бай вай, чӀогӀа буьзна а бу. Царах эца масал ду вайн мотт буза а. ТӀаккха вай къаной, мах боцу къаной, царах хӀета а хьайна хаза делла-делларг ахь дӀа а яздина, ахь хьайн блокнот хьалаюьзинчул тӀаьхьа Ӏабдулхьамид Хамидовс ма-кхоллара «Бож-Ӏела» спектакль, вайна ма-хаъара, фольклорна ю-кх и, дукха хетта, нехан аларш, дийцарш цу тӀехь кхоьллина, бух биллина ю-кх и. И санна хьалаюьзуш санна, хьайна тӀехь зело хьуна и хӀума. Цо гӀо до аьлла хета суна журналистана таханлерчу дийнахь и болх бан, шен художественный дош хьалабуза а нохчийн меттан. МаслаӀатана стаг вахча, вонна диканехь стаг вовшахкхетча, вай баккхийчара буьйцуш болу мотт, и хазна яра иза, хазна ю иза. Цуьнан вала хӀара суна хезна мотт буй те олий, оццул хазна. Тахана грамматика-м хала ю бу олу вай. Со Ӏилманча вац, меттан Ӏилманча вац со. Делахь суна, ас студенташца ас болх бар бахьана долуш, суна бевзина, дукха бу-кх уьш меттан Ӏилманчаш. Цара къамел дечу хенахь, цара предложение къасточу хенахь, цара иза маттах лаьцна дуьйцучу хенахь, кӀорга бу бохург дан а дац, хаза бу бохург дан а дац, мотт хаза бу. Яздеш воцу стаг вуй, поэт, писатель, хӀу сурт дуьллуш воцу, мукъам боккхуш воцу. Наха, царна шайн мотт тоьуш бу, кхечу наха буьйцуш болу мотт. Амма цхьа юкъаралла стаг вуй, юкъаралла стаг, молла хуьйла иза, маслаӀатхо хуьйла иза, я хьехархо хуьйла иза, цхьа нахана хьехам беш хуьйла иза. Цунна мотт чӀогӀа оьшуш бу, исбаьхьалла мотт. Дустарш даккха. А тахана суна дагадогӀу, со къена воккха стаг ву, 70 лохучу шерашкахь хилла болу баккхий нах барий, 50 шо кхаьчча, цӀера дӀа а бухина, хьан цӀа баьхкина болу нах барий, церан Ӏаламат мукъаме мотт бу. Тхайн да а, Дала гечдойла, уьш цхьа а бац хӀинца. ДогӀу бӀаьрган операци тхо Краснодаре доьлхучу хенахь, цигахь вевзара суна Сулейманов Ахьмад ваша, Мутуш бохуш вара. Ахь боху, ца боху, цо хӀуъу дийцча, цо хаза дийцар, цо и хӀуъу цо дийцахь, цо дуьйцучуьнга ладогӀа ойла тӀейохуьйтуш, мел хаза бийцара цо. Оцу хьехамаш бечахьара, вай баккхийчара, нохчийн мотт Ӏилман шен грамматикаца бохург ду сан, Ӏамийна бацара уьш, амма цара буьйцу кӀоргенна, хаза мотт, мел исбаьхьалла бохург дан а дац, и цара дуьйцучуьнга ладоьгӀур дуй те олий, цуьнга ла ца дугӀуш, цара буьйцучу матте ладогӀара. ХӀинца кхин ма ца хилча, ахь хьалхалера яздархой хьалаьцча, Мухьаммад Мамакаев, Ӏарби Мамакаев, Ахьмад Сулейманов, тӀаккха СаӀид Бадуев, хьалха-хьалха веана, ахь меш хьалаьцчий, оцу нохчийн маттахь хьанал, цӀена, и ма-барра буьйцуш хьабаьхкина бу и нах. Кхин хӀума ца хилча, царна тӀе ваха везаш хилча, эхь дара и лар ца бичий, ца бийцичий. Вайн нехан, вай цӀера даьлла дуьйна дӀа а вай кхин гоьнахь кхин меттанаш а доцуш, ваьш Ӏийна дара, мотт бехбалаза бара, кхечу матта хьакхабалаза бара. Цундела и мотт царна массо а тӀегӀанехь оьшуш бара. Массо а тӀегӀанехь оьшуш. Цара и дешнаш кхоьллинера шайна оьшучу агӀорахь, шайна оьшучу хӀумане хьаьжжина. Церан мотт цхьа мукъам санна бара. ГӀуллакх мотт бара. Мукъам санна бара, мукъам санна мотт бара. А тахана мотт азбелла чӀогӀа, мотт къийбелла. ХӀунда къийбелла хьуна аьлча, вай цу тӀера дӀа а девлла, я къам, муьлхха а къам цхьа шен культура, шен Ӏадат тӀера хийцалой, тӀаккха цуьнан мотт бацло. Нохчийн мотт кхиарна уггар йоккха новкъарло йо вай бахархошна юкъахь цуьнан мах лахара боккхуш къаьсттина зударш, аьлчи къоначу наноша шайн берийн гонахара дуьне гар культурин лаккхарчу тӀегӀане даккха гӀерташ, вайн мотт заьӀапа а, гӀийла а хеташ. Амма царна цу оьрсийн, кхечу меттанийн санна, шира схьабалар историн бух вайн меттан буйла хууш ца хилар билгал хуьлу. 1944-гӀа шо кхаччалца, цул тӀаьхьа 13 шарахь дохийний, даржийний, хӀаллакьхилий хилла ду-кх вай къам. Цул тӀаьхьа дӀайолу хан оцу СССР олуш йолчу эпохо тӀеӀаткъам чӀогӀа бина вай литературна а бина, къомана а бина. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа тӀедерг хӀара ши тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа гуттар а цхьа тамашийначу даьлла ду-кх хӀара хьал. Дера хир ма дац цунна хьалха санна, оцу йоӀе и безам ма-барра дӀа ца олуш, лирика аьлла-кх вай. Ма-барра дӀа ца олуш, Ӏалам хьахдора цо, хиш хьахдора цо, лаьмнаш хьахдора цо, оцунах кхетамо хьалоцура йоӀ, и кӀант ойла йолуш вуйла, шен дог догӀуш вуйла а. Нохчийн мотт бийцахь, и хаахь, и нохчо ву, а ца бийцахь, и просто россиянин ву. Нохчо хила хала ду. Хала хӀунда ду? Нохчочунна тӀехь декхарш дукха ду. И мотт бийцарал сов боху иза, оцу матто нисдеш ду дисина дерриге. И цунна дийца хаахь, цо дерг дӀанисдо. Цунна дийца ца хаьа, цо мел дика гӀуллакх динехь, цунна и ца го и, цо дӀадийца цунна хууш ца хилча динарг. Цундела оьшуш бу и мотт чӀогӀа. Тахана дерриг къам, хӀара дерриг дуьне рицкъан тӀехь даьлла ду-кх, дуй масала. Вовшийн хьагӀ бевлла, девна бевлла, рицкъ ло гӀерташ, бахам тӀехь тола гӀерташ. Царна мотт ца оьшу боккха, царна оьшуш бац иза. Мотт хьанна оьшу? Шен Ӏадат чохь, шен культурехь, шен къоман амалехь вехаш стаг вуй, цунна оьшу мотт. Цо-м и мотт Ӏалаш ца бо. Бизнесмено, хьоладас, цхьа рицкъ лаха гӀерташ хьаьдда вер дуьне а дисина, Дела оьцина лелачунна оьшуш бац и нохчийн мотт. Оцу цу хьесапехь. Ша нохчи вуй, шен нохчийн мотт бийца беза, шен доьзалехь бийца беза, шен доьзална хаийта беза. Дала вай къам, вай къомаца, вай мотт, и бан там бу бохуш долу дош кхин цкъа а юкъара дӀа а даьлла, кхин юкъа ца догӀуш вайна. Беркате бойла-кх вайна вай нохчийн мотт.